Dans la poussière d'un matin de juillet, Antoinette soupire un brin de café. Les enfants s'éveillent, le cœur tout léger. Marie s'affaire, l'école va commencer. Louis titube, Jeanne chantonne. Joseph questionne, Louise bougonne. Et dans la chaumière, un vent de jeunesse résonne, tandis que le blé dort sous la couronne. Oh, vive la vie à Rix, quand le monde craque. Ici c'est le beau mix, entre les cailloux, les livres et les moissons. On chante, on rit, on vit à l'unisson. Sous l'arbre centenaire, on rêve sans triche. C'est le jour le plus long, mais quel délice! Marie enseigne des mots malicieux, des chiffres dans l'ombre, des contes merveilleux. Antoinette, discrète, apprend en cachette. Elle s'en veut de n'avoir lu de livret, mais l'amour maternel est plus fort que la gêne. Et Joseph s'envole vers ses rêves pleins de peine. Il veut comprendre, il veut savoir, il veut lire le monde, il veut y croire. Oh, sous la chaleur qui plombe, on trace des lettres, on monte à la tombe. De l'ignorance et de la honte, école vers Buffon, Rousseau, Voltaire et ses écoles. Sous l'arbre centenaire, on partage la niche. C'est le jour le plus long, mais quel délice! Et quand tombe la nuit, Antoinette attend. Elle me revient, le dos cassé tremblant. Pas un mot, juste l'étreinte des cœurs. La lune bénit leur bonheur sans heure. Joseph s'approche, un bisou sur le front. Il compte les heures comme un vieux garçon. La paix d'un soir, l'écho d'un pardon. La force d'un foyer sans condition. Le lendemain, Joseph part chez Marie, découvre la richesse d'une vie polie. Les poupées, les livres, les robes en lin et ce monde nouveau qui fait tourner son chemin. Il tremble, vacille devant tant d'élégance, mais Marie l'aide avec toute sa bienveillance. Elle ouvre son cœur et ses encyclopédies, et Joseph promet d'apprendre sans répit. Oh, dans la maison de Marie, on touche du doigt ce qu'on n'a jamais dit. Des rêves en papier, des atlas enchantés, et l'envie folle de tout déchiffrer. Sous les livres anciens, son regard s'enrichit. C'est le jour le plus long et c'est ainsi. Dans les champs dorés du pré-Noël, antennes font le blé, le soleil est cruel. Joseph apporte le piquet au moissonneur, ses mains sont blessées mais remplies d'ardeur. Il trouve un arbre vieux comme le monde, lui donne un nom, il jette sa fronde. C'est son arbre, son ancrage secret, où l'ombre protège et jamais ne trahit. Oh, les moissons chantent fort, même si le vent parle discorde et de tort. Les hommes travaillent, les enfants s'extasient sous les gerbes de blé, la famille s'unit et l'arbre de Joseph grandit sous ses plis. C'est le jour le plus long, mais quelle vie! Le samedi, les cousins sont de retour, les rires d'enfants font vibrer la cour. Chez les tailleurs, les menuisiers, Joseph apprend tout, je veux tout essayer. Des chutes de bois, des projets en tête, il construit déjà ses rêves de poète. Le soir venu sous la lune complice, la table s'éclaire d'un feu de malice. Dimanche sans messe, la peur dans les cœurs, mais Joseph ouvre un commerce de bonheur. Marchand de bois de Rix devient son métier, et ses frères et sœurs viennent tout acheter. Antelme pêche une carpe pour la cocotte, le feu crépite et le repas épate. Puis promenade vers le port de la ville, baignade au Perret, l'instant gracile. Oh, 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 vive la vie à Rix, quand tout s'effondre, nous on bâtit des tricks avec des jeux, des chansons, des éclats de voix, des baisers d'enfants, de l'eau et des bois. Et sous les étoiles, tout doucement on glisse vers un futur incertain, mais rempli de délices. Et peut-être que ces enfants-là, bien cachés dans la paille, voyageront plus loin que le vent qui les taille. Peut-être que Joseph, les livres en mémoire, deviendra grand homme, ou simplement espoir.